phooj ywg sawv daws nawb yom, hnub no kuv yuav rov qab los ua video rau peb sawv daws saib thiab. Uas kuv yuav los tham ib tsab xov xwm rau peb sawv daws tau mloog na yom. Tsab xov xwm uas lawv sib tham ua ntu zus los tias kab mob corona no na yom. Kab mob corona no ces thaum kuv mas kuv nyob teb chaws Nyab Laj teb na, nyob teb chaws Nyab Laj na. Thaum ntxov ces twb tau ib lub hlis los ntej no lawm na, ces tsuas hnov hais tias tim Suav teb, Trung Quốc no xwb na, ces lawv bị bệnh no ces tias ib lawv raug cov kab mob ko thiab neeg tuag thiab ces yog tim Suav teb xwb na. Ho tam sim no ces hauv peb teb chaws Nyab Laj no mas tsis tau muaj neeg tuag tab sis mas muaj cov neeg mob mas muaj lawm na. Txog rau tag kis no mas muaj 30 tus neeg twb bị mob na nyob rau hauv peb teb chaws Nyab Laj no. Nram lub nroog Hà Nội no mas muaj yim tus na, muaj yim tus na. Hais qhia rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws thiab hais rau cov ib li peb cov saib ib yam peb yog Hmoob muaj ib txhia tej mas lawv kuj tsis tshua paub, lawv tsis tshua theo dõi tej no mas lawv kuj tsis paub na yom. Ces kuv tham yog tias leej twg theo dõi kuv lub kênh no ces thiaj li paub txog na yom, hais tias cov kab mob no nws kuj txaus ntshai kawg nkaus li thiab na. Tam sim no mas tuaj txog rau hauv peb teb chaws no lawm tsis paub xyov yuav li cas li, mas yus los kuj ntshai kawg li thiab. Tam sim no ces lawv tej tsev kawm ntawv los tej lawv kuj so tag thiab tab sis tshuav hauv peb lub tsev kawm no peb tseem tsis tau so na. Hais rau peb txhua tus kwv tij Hmoob, lawv cov ib yam li sib mus ua zog tej no yom, cov kwv tij tias tsis hais tias mus ua zog los tias mus kawm ntawv los sis tias mus ua hauj lwm tej nyob rau hauv nroog no yom, nyob rau hauv nroog loj ces yus mus ces kuj ceev faj rau yus tus kheej thiab na. Thiab nws tej zaum tej ces nws kuj muaj tej tug Hmoob tej nws tsum cov mob no lawm los sis tej zaum tej mas nws tsum ces yus tsis paub no yom, yus tsis paub ces yus mus phoom raug los ntsib nws tej ces tej zaum ces ho kis rau yus thiab na yom. Ces thaum kis rau yus lawm ces yus kuj cov ib yam yus tseem los mus pem yus tsev tej, pem yus tej chaw nyob tej thiab ces nws kis rau ib tug, ib tug kis rau ib tug ces kis rau ob peb tug coob coob li na. Ces yog tias txog thaum kis coob coob li no lawm ces peb yuav kho tsis tau lawm na yom. Vim rau qhov tias tam sim no cov mob no mas lawv tseem tsis tau nrhiav tau tshuaj coj los kho li na yom. Yog tias hauv peb teb chaws Nyab Laj no mas ib yam li lawv kho zoo kiag mas kho tsis tau li na. Ho yog tias lawv tsuas kho ib yam li kho kom nws txhob mob loj tuaj thiab txhob cuab lawm ua li xwb na mas lawv thiaj kho tau na. Cov tshuaj no mas nws tseem tshuav ntev kawg li lawv thiaj mam li nrhiav tau coj los kho na yom. Yog tias siv lub sij hawm luv luv xwb mas lawv yeej nrhiav tsis tau cov tshuaj no coj los kho li. Yog li no peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj zoo rau qhov peb tsis los tsum cov kab mob no xwb na. Vam thiab cia siab tias peb cov Hmoob sawv daws yuav tsum nyias coj nyias tus kheej kom zoo thiab tsis txhob mus ub mus no tej. Sawv daws los kuj ib yam li nyob tsev thiab nyob hauv yus tej vaj tej tsev tej, ib yam yus mus hauj lwm tej tom tej yus mus ua teb ua, tias ib yam yus Hmoob no muaj hauj lwm ntau na yom, ces yus mus ua ub no tej los sis tias yus ua hauv yus tej vaj tej tsev tej thiab nram tej ko xwb ces tau na yom. Tsuas yus txhob mus ib yam nram lawv tej nroog loj tej, yog tias yus mus nram tej nroog loj tej no mas sawv daws yuav tsum tau ceev faj na, mus ces sawv daws yuav tsum diam cov niag lawv cov ntaub npog qhov ncauj na yom. Yuav tsum coj lawv cov ntaub npog qhov ncauj, npog yus qhov ncauj los yus mus ces ib yam li thiaj li cov ntawd thiaj, cov kab mob ntawd thiaj li tsis txeem los rau hauv yus lub nrog cev na yom. Hais txog ntawm qhov kev ntshai thiab tsis ntshai mas tej zaum nws kuj tsis tshua ntshai pes tsawg na yom. Rau qhov tias yog tias txhob muaj ib tug yus cov ib cag nram tej ko mob li mas tej zaum nyaj yuav tsis ntshai thiab, yog tias muaj ib tug mob lawm mas tej zaum tsam mus coj mus kis ntau ntau rau sawv daws mas yus yuav tsis paub li na yom. Txog thaum yus paub ces nws mob coob coob ces thaum ntawd ces ib yam li laj laj kho tau li na yom. Thiab thaum ntawd ces ib yam li laj laj tshem tau ib tsam ib tug npim ces sawv daws npim tag lawm ua li ne. Ces peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj kom zoo thiab. Ces kuv hais li no xwb yom. Peb yog tias leej twg xav paub cov tin twb los tias cov xov xwm ko mus yav tom ntej ces sawv daws pab kuv đăng ký na, đăng ký kuv lub kênh thiab kom nej nias lub tsua na yom. Ces thaum no ces yog tias thaum twg kuv tso xov xwm ces nej yuav tsum pom xwb. Kuv yuav theo dõi lawv cov, kuv yuav raws saib los rau lawv cov xov xwm tias cov kab mob no los mus ib ntus seb yuav zoo li cas. Vim rau qhov tias ob hnub ntawm ib mas cov kab mob no yom ces nws twb rov so tau ib ntu lawm, hauv peb Nyab Laj teb no ces nws twb so tau ib ntu no twb tsis tshua, nws kuj tsis tshua yam ceev thiab tab sis mas rov qab tau ob hnub no ces txawm muaj ib yam li cov khaib uas lawv tuaj sab nraud tuaj na yom. Lawv cov tuaj mus sab teb chaws tej cov neeg sab teb chaws nyob sab teb chaws nraud tuaj ces lawv pheej tuaj rau peb teb chaws Việt Nam no, teb chaws Nyab Laj no ces nws thiaj li muaj tej tus tej lawv cov tuaj sab nraud tuaj ces lawv ho raug mob cov kab mob no ces lawv tuaj ces thiaj li los kis tej tau rau peb cov neeg hauv no na yom. Ces tom ntej no ces kuv yuav tso lawv ib qho video los ces ib qho xov xwm hais txog ntawm cov kab mob no, tab sis mas nws yog hais lus Nyab Laj xwb na yom, hais lus Nyab Laj xwb ces yog tias ib yam li nej cov paub ces paub lus Nyab Laj ces nej kuj mloog raug thiab nej kuj paub, ho yog tias nej tsis paub lus Nyab Laj ces yog nej tsis paub na yom. Ces kuv tsuas hais li ntawd xwb na yom, ces peb sawv daws yuav tsum tsis txhob txhawj thiab nco ntsoov hais tias sawv daws yuav tsum khaj kho rau yus lub nrog cev kom thiaj li muaj zog coj los ib yam li lawv hais tsoov cov kab mob no na yom. Ces kuv hais li xwb na yom. Theo thông tin từ Bộ Y tế, cho đến 17 giờ 30 chiều ngày hôm nay, ngày mùng 8 tháng 3, Việt Nam đã phát hiện thêm 8 ca nhiễm COVID-19 mới, bao gồm 4 ca ở Quảng Ninh, 2 ca ở Lào Cai, 2 ca ở Đà Nẵng. Tất cả những ca bệnh này đều là hành khách nước ngoài bay trên chuyến bay VN54 từ London tới Nội Bài vào sáng ngày mùng 2 tháng 3 năm 2020. Như vậy là tới thời điểm này, tổng số ca nhiễm COVID-19 mới tại Việt Nam là 29, trong đó có 16 ca đã được điều trị khỏi hoàn toàn và 13 ca đang được điều trị cách ly và tình trạng sức khỏe ổn định. Vâng ạ, thưa quý vị, dịch Covid-19 đang trở thành mối lo ngại cho người dân thủ đô nói riêng và cả nước nói chung. Sau ca nhiễm từ bệnh nhân nữ 26 tuổi, địa chỉ tại 125 Trúc Bạch, Ba Đình phát hiện hôm ngày mùng 6 tháng 3, thì đến nay Hà Nội đã ghi nhận thêm 3 ca mắc mới, trong đó có trường hợp lây nhiễm thứ phát. Trong cuộc họp sáng ngày hôm nay mùng 8 tháng 3, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã đề nghị Bộ Y tế công bố dịch. Ngoài 4 ca mắc được phát hiện, còn có một trường hợp nghi ngờ là một tạp vụ tại khách sạn Sapphire Residence, số 125 Trúc Bạch của gia đình bệnh nhân nữ được phát hiện đầu tiên là người tiếp xúc gần với bệnh nhân. Liên quan đến ca mắc COVID-19 đầu tiên tại Hà Nội, điều tra dịch tễ phát hiện có 130 người tiếp xúc với bệnh nhân này và 226 người tiếp xúc với người tiếp xúc. Đến hết ngày mùng 7 tháng 3, ngành y tế Hà Nội đã làm xét nghiệm được 1.004 trên 2.304 trường hợp đang cách ly tập trung tại các cơ sở của quân đội và bệnh viện công an thành phố. Còn lại 1.300 mẫu đã gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương. Toàn bộ mẫu xét nghiệm tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố đều cho kết quả âm tính với COVID-19. Trước diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội, Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị Bộ Y tế công bố dịch COVID-19.